convenio con todas las direcciones de turismo del departamento del litoral, hay que seguir haciendo muchas cosas. También para mí es importantísimo para que junto a nosotros, a los que somos hoy agentes públicos, podamos desarrollar una actividad tan importante para el Uruguay como el turismo, determinante. Si bien muchas veces por ahí decimos que la exportación en agro y demás tiene un peso importante, nosotros estamos muy seguros y los números lo reflejan de que el turismo es una actividad que para el Uruguay es importantísima. Así que lo llamo a seguir trabajando, por supuesto que eso ya nos vamos a ir apoyando lo que está en nuestro alcance, la dirección nuestra ya lo sabe, y bueno, felicitaciones por lo que estamos haciendo, agradecimiento al Ministerio y bueno, a redoblar esfuerzos porque yo creo que quedan muchas cosas para hacer. Muchas gracias. Y esto hace a las políticas de Estado y esto hace a la certidumbre para quienes invierten, para quienes arriesgan, para quienes están detrás de esto, de que este proyecto no va a caer y va a depender de la decisión de un ministro, de un intendente o de un director de turismo, sino que acá hay una cuestión de mucho tiempo y eso lo hace muy fuerte este corredor. Así que, en primer lugar, desear, bueno, bienvenidos a nuestro departamento para aquellos que no lo son. Es un placer a fin de año, cuando tenemos 1000 cosas que hacer, ya estamos a fin de año, ¿no? Empieza diciembre mañana, y que nos dediquemos un rato a ponerle cabeza a lo que vamos a hacer de aquí en adelante, de repensar cada uno de nuestro lugar las cosas que tendríamos que hacer para que entre todos sigamos transformando este maravilloso litoral. Subsecretario Benjamín Libró, Deidad Rodríguez, saludar a todos los presentes desde Bella Unión a Carmelo, nos han dicho que están varias localidades aquí presentes, a los directores de todo el corredor de los pájaros pintados, al equipo del Ministerio. Hablábamos recién con Karina Portete de que siempre había algún pequeño y en la pequeña íbamos viendo los años de trabajo del corredor. Ahora tenemos otro pajarito pintado en los brazos de María Noel, y esto hace a lo que significa, por un lado, el trabajo interinstitucional entre el Ministerio, que ha desarrollado y viene desarrollando una política de descentralización y ha puesto en el corredor de los pájaros pintados un equipo de técnicos con un financiamiento externo, pero con metas muy claras de fortalecimiento de la oferta, de articulación de los actores, de interacción con los gobiernos departamentales, pero sobre todo en la generación de redes de confianza entre lo público y lo privado, de valorización de la oferta local, de valorización de los recursos, de puesta en valor de lo que es la historia, los valores naturales, la gastronomía, y eso ha sido un punto fuerte este año y va a seguir siéndolo, en dar oportunidades de iniciativas y a emprendedores, y por eso se ha apostado en alianza con la ANDE para desarrollar Capital Semilla de apoyo a emprendedores, pero en el entendido que todo el litoral del río Uruguay tiene mucho para ofrecer en este Uruguay productivo, en este Uruguay turístico, que tuvo un año 2017 histórico, va a ser valorado históricamente, pero que tuvo también en el corredor de pájaros pintados de las regiones que más incrementaron el número de visitantes y que trabaja este año 2018 mirando la coyuntura, viendo las incertidumbres de la región, pero siendo proactivo, saliendo a la región, saliendo a Montevideo con una oferta articulada, con una oferta bien calificada y siendo creíbles como territorio en cuanto a lo que se ofrece, en cuanto a lo que se promociona, y ahora tomando el desafío de medir la economía, medir el número de personas, medir los orígenes de quienes visitan esta región y qué es lo que disfrutan y qué es lo que tienen para mejorar. Así que reconocimiento desde el Ministerio al trabajo realizado y el desafío de esta institucionalidad que se ha creado en la Asamblea, que es el órgano máximo, pero también frente a un año institucionalmente importante para el Uruguay,
lograr los apoyos, los acuerdos, para que esta política de Estado, que es el turismo, que se ha plasmado también en la articulación y en la confianza desarrolladas en los departamentos, con la convicción de que es una potente herramienta de desarrollo y de mejora de la calidad de vida de quienes viven en estos territorios, que esta política se consolide a lo largo de los años a partir de acuerdos que se generen, por ejemplo, con las juntas departamentales, con los centros comerciales, con los centros educativos y en general con la población de estos territorios. El Ministerio apuesta mucho a esta región, nos es muy inspiradora para el desarrollo de otras regiones en el país, sacamos mucho aprendizaje de las experiencias que ustedes vienen realizando y por eso queríamos felicitarlos y reconocer el trabajo realizado.